آقا اینجا بدن. آقا که بالا بینی آقا. ای بابا ای بابا ای بابا آقا که بالا بینه. ای بابا آقا که آگر بکر ای مال میلاد بریندار کرد چه هم قوازا که من سفید همه سفید همه سفید همه سفید بگیر همه سفید همه زامو که زار کجا من بریندار کری هم چه بگی آدم زارو که من کجا من کجا من. دولت این هر چیزی من هوارا من نه زارو که من نه دنیا کجا منه کجا منه می زارو که من دایم. همی زارو که منه هی روز نده ها که نه کجا منه ها کجا منه هی امونا کنه چوی بدل مولا فتن تولیده هی روز نده ها که هی امان قید ایمان نما اجدان نما امان خدا نه کجا منه ها زارو که هدی کاش مالا خودش هدی کاش مالا خودش مسعود بارزانی ده چه جواب دایی که وادایی کسی در زارو که نه قلم مسعود. شما قرمزی دایی بردا بینو موتوز من بدایی تو صورت بخیر ببرد بریجان بدایی. سفید ها قبل از گری داری از گری داری از گری داری. سفید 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 داری سفید وقتی خود ده همین هوا رو من برم زارو که نه قلم که جا منه که اویرشنا هر دم سماح ورگه پیونین او انسانی که وار ایرشن ها سر ما دن کرن. Destê wan tê de serma van tiştên heyîn xorof dikin em wan şermizor dikîn. Warikî sifîlon de em ava heqê xwe de ya jin zarok ez eyal nava wargehê dest tê bombardûman kirin. Ma ew însanên dibêjin mirovan bî xweyî konên ev ew li kû de yin. Ew wan vexwînin berpirsiyarîya wan de bila berpirsiyara xwe xweyî derbikevin. Wana em jî gunehîn em jî penaberîn wal ma xweyî me dernakevin. Ma em ne însanîn. Her hefteyê her 10 rojan her 15 rojan her hevgit ev bombardûmanên her ser me çêdibin. Wana em jî însanîn. Ma konê mafê mirovan konê însanetî. Nav kampekî penaber her cihê bombardûman ser tê dikirin. Çima ma bo penaberane xweyî dernakevin. Ev dinya her kû her kû de ye kere lola me xweyî dernakevin. Em wan şermezar dikîn. Ew hemî de ew însan ku bêdengiya wan ji hevkariya wan ew hemî hevkarî vir van êrişaneyên ew wan hemiyan berpirsyarî vi şermezariya wan e hemiyan e. Wan berpirsyarî bi êrişê ew hemîn ev xweş ew hemî berpirsyarî vê êrişê ne. Ew hemî şermezar in di vê komployê de van tiştên serê me tên kirin ew hemî berpirsyar in. Ew ku em mafê mirovan diparêzîn. Ka ew li kû derê ne? Heta vi derecê jî nava xwe nêva xanî de ye. Nêva xanî de ye însan di xanî de. Ev tê qebîl ke nava dinyayê hemî de ku kî kampî penaberan de tiştîn hêsa diqewimin. Bila pirs bi xwe pirs biryar bikin. Mesela em jî gunehîn, em jî însan in, em jin in, zarok in, extiyar in. Em hemî tirson heyecan in, em girtin em nikarin bixivîn. Ma heqê xwe de ye ev tişta ha. Em çi bêjin? Em ê çi bêjin? Ev dinyaya ha hemî bêbext e, bi ker û lola, ji vê heqaretê re, ji vê neheqiyê re em dengê xwe diguhînin mafê mirovan hemî. Hemî însanî xweyî wijdan, hemî xweyî însanî xweyî xweyî ehlaq. Demekî ehlaq vi dinyayê de nemaye, wijdan nemaye. Heger wijdan hebû wargeha me her qet carê nehat bombardûman kir, dinya hemî xwe ker û lokê, hemî xwe bêdeng ya. Êdî em dibêjin bes e ji vê bêdengiyê re. Em ê dibêjin bes e, êdî vê heqaretê re bes e. Erzê eyalê me hemî fetisî, hemî mirin, hemî bistan, hemî hema heqê Xwedê ye. Êdî bes em dibêjin bes e ji vê heqaretê, heqaret bes e ser miletê ku em ma ji vê me çi hezare daye kê? Em tenê Kurd în, zimanê me Kurdî ye. Tiştekî me çi zare nedaye kesî, me çi zare nedaye tu miletan. Tenê ev e ev dinyayê hemî ser serê me bûye ku em çimkî em Kurd în, zimanê me Kurdî ye. Heta ku me kitikon ji me ji nehelîn em dîsa Kurd în. Bila baş bidin hege her zarokên dora min jî bavin ez zarokana daş bi dozê vi dawê nabedin em hemê Kurdin em pê ezmanê xwe pê fikira xwe yîn. Bila bi cav dinyayê êdî ji me re heq û hiqûqî bivînit heq ji me re bivînit bêje ev ne ji însan in ev ji dawa mafê xwe kim li xwe dikine. Van tayaran didin ser serî me kesek deynî xwe dengî wan dengên wan nakin nebêjit ev e çi ye. Ez ê çi bêjim? Ev êrişa ser vê kampê hatî em serî de em vê êrişê rûreşê şermezar dikî. Ev tiştên tê ser tê ser vê kampê hemî pitirînê wê ser meselê KDP. KDP îşbîrlîkçiyê dijmin e. Hin karada hin hewada îşbîrlîkçiyê dijmin e. Tu sed caro bêje ji KDP tu rûreş bike ji xwe rûreşê rûreş in ne êdî şam dike ne êdî fihê dikite. Em dibare sêbare em vê vê bûyerê em şermezar dikî, em KDP rûreşê şermezar dikî, em dewleta Tirko dewletekî ketiye li her tiştê xwe de ketiye harî dîn biriye êdî eva son nefesa wê dawiyê ye dixwaze hin tişta bike xwe pê tamîn bike jî ti ca jî ew tamîn nabe serketiniya miletê Kurd e em vê bûyerê rûreşê şermezar dikî.